Kali ini kita bikin minuman lagi tapi pakai loba, pir, sama apel. Ada lagi tambahannya. Tunggu ya, kita tambah air. Cukup lah ya. Gula batu. Terus ini aku tidak tahu namanya. Tambah aja sekitar berapa ya? 8 cukup lah ya. Tinggal masak. Ini tinggal kita tutup. Terus kita pilih sup. Udah, nanti tinggal masak deh.